We're about to commence with the program for Engqobo. What a time to be alive, to finally experience this sword turning. I would like to start off by acknowledging the presence of the following guests: Executive Mayor of Dr. A.B. Duma Municipality, Honorable Councillor Zana, Executive Mayor of Chris Hani District, Honorable Councillor Sizani, Honorable Councillors of the municipality in our midst, President of NAFCOC, Mr. Matingwane, Bishop Mandila, the Royal House of Amakwati, and I want to repeat Amakwati because my mother-in-law is a Amakwati right now. Just a bit of a toot toot. I want to acknowledge the All Saints community, the Taxi Association, Local Business Association. Esteemed guests, I welcome you to this event. My name is Ayanda Ngibulana, and I will be representing the developers, the Billion Group, and I will be the master of ceremonies for this short and sweet program. It is my pleasure to welcome you all to this very special occasion yet again, the sword turning ceremony of Engqobo, a landmark development that marks a bold step towards the future and prosperity of this beautiful town. Today we gather not only to turn the soil, but to turn a new page of the story of Engqobo, a story of opportunity, progress, and a shared vision. This project represents far more than bricks and mortar. It is a symbol of investment into our people, our local economy, and our collective aspiration of a thriving and connected community. Throughout today's program, we will hear from leaders and stakeholders who have championed the development from the beginning. They will share their insights, their commitment, and their dreams of what Engqobo Mall will mean for generations to come. It is only fitting that we start the occasion by inviting the blessings and guidance on the success of this project and all those involved with a prayer. At this time, please may you help me welcome and invite Bishop Mandila to lead us in prayer. While you are still standing, please, let's bow our heads and pray. Our dear Heavenly Father, in the name above every other name, the name when it's mentioned every knee is compelled to bow, the name Jesus. We approach your throne room of mercy, asking you to be with us, for without you in our midst, there is nothing altogether that we can do successfully. You were invited in Cana when a problem arose. Heavenly Father, you were there to solve a problem. You are also invited here so that the success of this day will be a reason for you to be given glory. This we ask in the name of our beloved Son, our Savior and Lord Jesus Christ. Amen. May we take our seats, please, as I borrow 1 minute of your time. 1 Samuel chapter 7, verse 12. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen, and called its name Ebenezer, meaning the stone of help, saying, thus far the Lord has helped us. Walimilise lilikia phakathi kweMizpah neShen, Shen that represented fear, and Jeshana that represented doubt. But this man of God brought up something that was going to defeat these two giants. Failure that will be brought by fear and doubt.
but he decided to erect a stone right in the middle so that there will be no fear, there will be no doubt. And it happened to the hearts of the children of Israel, for it has been long since they have been suffering defeat. Besoiswa oko, when then they were trying to do the right thing, but an enemy will come and distort them and disturb their positive move. And they will withdraw and go back and strategize again. They will come again and be defeated. But up until such a time, God whispered to a prophet and said, erect a stone right in the midst of the business center where it is filled with fear and with doubt, so that from that day there will no longer be fear and doubt, but there will be food placed on the table. There will be victory given to the children of Israel. There will be something to do. As I learned program director, allow me to borrow the words of Jesus Christ on the book of Luke chapter 19 verse 13, where he said, a man went by to establish his kingdom and promised to return. And on his return, he gave them something to do, 10 minas. Each of them carried one. And he said to them, occupy, do business till I come. And may the Lord bless this gathering in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You know, it's so nice to have you here, Bishop, because you know what I love about the church people? They take their chance to preach to their people. Every chance they get, every gap they get, they make sure that they take a chance to speak the word of God, and it's a good thing to do, because indeed every good and perfect thing is from above. Thank you for that, Bishop. We then now move on to the opening remarks. You know, we don't want to come to a place so I will help you sing a welcome abantu. You know, we want to be welcomed by the people of Abalapa, Abapilapa, Abatisela Balapa, so that we understand really that we have been welcomed and this function is indeed blessed. Can I please call on Councillor Kondile to come and do the opening remarks? Thanks. Ndithathe ithuba ndibulise kuwe program director, ndibulise ku-executive mayor, ndibulise kusodolophu nalapha ucouncillor zami, members of the mayoral committee, section 79 committee chairs who are present, councillors, president wenafcop, business sector, business community, leadership business forum, zonke i-stakeholders zalapha eDr Ibhixuma ezikhoyo apha, iinkosi zamaqwathi, abasebenzi bakamasipala bekhokelwa ngu-MM, the All Saints community, naye wonke umntu o-involved apha namhlanje le program, abefundisi, mfundisi uMandila, nesifundisi sonke, imedia. Ngenzela abantu ozakuthi mandinibulise imedia ukwenzela uba ndifoto, nalapha ezifotweni ndiphume ndimhle, ndingarojwa. Program director, it is an honor for me as the speaker of Dr. Ibhixuma local municipality to formally welcome everyone kulo msebenzi umhle kangaka we-sword journey. I had to go to the dictionary and look for the word sword journey quantity so that this will understand kakuhle. Today, it is one of the days where, as leadership of Dr. Ibhixuma Council, where we are very happy. Over the past years, bekuthethwa amagama ngamagama ngathi ngale midibene nemona. Even those who don't understand development, bebesithuka as leadership. When you look at social media,
ubone phasitegiwe into yoba hayi ingxobo soziye ndawo hayi kubizwe kamagama amakhulu abizwayo xa abantu bethuko saphinde saneproblem enkulu umsuthu le yovulwa kwemall yasempashe yaphinde yaqalela tatundebulana laa nto yoba sibizwe ngamagama onke kuba sizizehluleki we cannot do anything but we understood as the leadership kamasipala what are the challenges ezenza into yoba le development yemall ibe kanti iyacotha and we knew that with the right moment izawuqala i-development yemall iqhube so that abantu basengcobo bakwazi ukuyibona into yoba singurhulumente oququzelela umcimbi we-economic development. So today we are very happy that kufezekiswa amadinga kula council yango-2016 ukuzotsho ngo-2021 we thought that ungekulala into yoba iyawuthi phela la council were going to have a more, but unfortunately with izinto ezingaphaya kwamandla ethu zenza into yoba singabi nayo imall. There was COVID, kwakho nokukrasha kwe-economy in the world because of COVID and other factors. But when you explain those things to our own people, yaqonda ngathi uyazidefenda nje uba ayikho ngale nto uyithethayo anikwazi ucika. But what I know Msuthu is that the leadership that we have ngabantu abasimandi kakhulu, noko besingenawukohlulwa ukuza ne-development yemall noba bekunothiwa ezinye izinto ziyasohlula kodwa le ibingenawukwazi ukusohlula because we understand the impact ezoba nayo kubantu basengcobo. Abantu basengcobo bazawufumana amathuba emisebenzi, uqoqosho lwasengcobo luzawukhula ngamandla. And what is important about this development yemall again, into yoba izo-eda to other infrastructural developments eseziqhubeka apha eNgcobo. Izo-eda nayo ukwenzela into yoba le development yethu ibe yi-development eyi-one ehamba yonke ekwaziyo ukuncedisana, because abanye xa be-ofarisha into ethile ngapha abanye they will be offering something else kwelinye icala. We know that it's very difficult ukwenza imall without i-bulk infrastructure development. Siyavuya ke that le mall iqhubeka iKhrizani seyisincedile because ufika phuma ubheka ngapha ngaseXovimvaba uzawubona i-development ba enhle kakhulu esiyiphathelwe iKhrizani ye-waste water treatment works. We know again that there is Tata Dam who is in pipeline ukuncedisa le development yemall. There is also Usandral with R61. Umeya is also engaging with Usandral in terms of facelifting the town. So all these combination of these developments zizawukwenza ubomi babantu basengcobo bube lula, zizawukwenza into yoba kubekho amathuba emisebenzi, zizawukwenza into yoba i-status, the economic status of our town is going to change for the positive. So siyavuya kakhulu namhlanje sawulala namhlanje ubuthongo obuhlayo because finally the mall is here. Once kwenziwa iso-turning siyayazi ngoba umsebenzi sele uzawuqala. So we will no longer answer that question of the mall now. Nisiphendulele namhlanje ezi-developers ngokuba sibe nalo mcimbi umhle kangaka. So wonke umuntu olapha ke wamkelekile, ndiqinisekile into yoba sizabonwaba siwonwabele lo mcimbi umhle kangaka. So ladies and gentlemen, welcome to the sword turning yaseDoda Ikwiphume local municipality. Thank you very much. So, indeed, we cannot do developments or anything actually for communities without the support of community leaders and municipality. So I'm so happy that you touched into that because it actually was not our fault that this took this long. But that is a story for another day. But indeed, we do need to work together to achieve a common purpose. And
izinto ziyenzeka xa sisebenzisana. I'd like to introduce Councillor M. Nyanzi, who's going to come and he's got his own introduction of certain gifts. I'm sure you put delay again, she said, oh, yeah, I tried. I'm so sorry, I don't practice. Mandikhahlele inkosi zamakwati ezilapha, u-executive mayor, umayor walapha, uspeaker, executive, nekomiti ezikhokeleyo akumasipala. Igama lam nguMbongeni Tyanzi, ngomnye woomabonakulawe njengenyoka balapha eNgcobo. Waxa unika itshansi yokuthunywa, ufana nenkwenkwe ebone inyoka ileqela uyibethe entloko. Ndime apha ke uzokwenza umsebenzi omfutshane nomncinci, ndinochulumanco olungummangaliso. Phaa eGaga kulaa ndawo ndizalwa kuyo kunendoda eshishina phaa yaseSomali. Ithi qho xa ndifika indibona ndisiya phaa kuyo ithi, wena tshile mali yemall nozana. Kuba apho singakhona singamaxhoba kule nto ithethwa nguSpeaker. Ndenzela uba ke abantu bafotayo bandenzela ividiyo endizayiphathela ndoda. Ndithe kanti le nto yemall yaqhuba ikhona, imali yayityiwanga. Phakathi kwethu sihlonitshwe ngobukho ngu-executive mayor walapha eChris Hani, lo masipala waseDr Ipiqhuma esiphantsi kwakhe okwayinzalelwane yalapha, ungumntana omgquba, umntaka Sizani Lusanda. Nanke akake nimbone, khawenjenje sodolophu akubona. Ndiyabona ningakunaxhala ngala mehlo, le ihombo lezibheks. Phakathi kwethu ke sinosodolophu wethu apha eDr Ipiqhuma, umeva mhlophe, umntakazana. Kudala uthetha umamathe, apho azawuthetha khona uthe ke kathethi xa ezawunikwa indawo kuthiwe Ibi Mall. Uzophendula lo mbuzo namhlanje, khawenjenje emva mhlophe bakubona. Phakathi kwethu sinobhano onguSpeaker wethu apha lobesuka apha, nankuya awenjenje bhano bakubona somlomo wethu apha. Andisiwahlulahlula kamalungu executive, ndawucela nje meya wonke wona ngenyawo enjenje kwangamaxesha. Amalungu executive sibethe itotal kulo msitho, sikhona sonke kula office kasodolophu kasenjenje sonke. Nabo mama phaa notata oyedwa phaa bahamba nongxamo, nam ndinelinye ke labo. Sibe nee-councillors ezikhokeleyo phaa ziko-chairperson bee-committees zika-section 79, inye njengekhoyo ndicela nje siphathise izandla nazo, nee-councillors zonke zalapha eDr Ipiqhuma. Ikhona enye endingazoyazisa ekwayicouncillor, ingumhlali namhlanje, ngenxa yendlela enxibe ngayo. Ndibulise ke ndazise phakathi kwethu oshishino le-taxi industry ngokukhekelwa ngusihlalo uSembo. Nanke akambi yedwa uhamba nonobhala, utata uMaphikana naba yaphamsanzana njengalenjenjeje. Phakathi kwethu sine-officials from umasipala, kodwa ndizozibiza oodirector balapha, ndizawubiza nje indoda eyodwa, abanye abayazi njengegama. Ngoba ibhodi ebengifuna kuvalwa apha bezikhwazi igama layo. uMr Mlautsi ongu-municipal manager kulo masipala walapha eDr Ipiqhuma kuthiwa sephumile ebelapha phakathi kwethu. Sibe ne-business forum, i-leadership yalapha eDr Ipiqhuma, apha ngokukhokelwa ngunobhala uMr Paley Z Limpondomise, awenjenje Limpondomise, umninawo wam lowa. Sibe ne-leadership apha eNgcobo, sine mbutho wabahlali uSANCO, sine task team ke phaa okukhonvinwa
kungangatyeba watyeba umntana emncinci umntana kabutshinga awume ngenyawo umntana kabutshinga uthi zikhona forces nokubisi ezithi le mall izenazo uthi asizolunga phakathi kwethu ke sine-trust yalapha e-All Saints i-leadership yayilapha utata ulwane utata umatiwane utata ukhambile andime ngenyawo nje leadership nenjenje nje kulaa ndawo nikuyo phakathi kwethu sino-president we-NAFCOC netim yonke i-leadership asebenza nayo province ne-district and local kodwa sizakwazisa nje yena utata umacingwane awume ngenyawo jalanga awume ngenyawo chase uthi nje ukhona phakathi kwethu sibe ne-chaplaincy ngokukhokelwa ngumfundisi uMandela lo besivulela apha ngoba ukhokele kule district yaseKrizana phakathi kwethu sineenkosi zamaqwathi ezikhona sizawukhahlela ke umntana omhle umntana egazi angangebandla utata uDalasile sibe nonkosi yesibini kwakhona apha unkosi uvululwandle avululwandle nabo bonke ke abantu abakhona phakathi kwethu sinazo abahlali ngokubanza esikhaza wonke umuntu lapha kodwa i-community yaseNgcobo imelekile ngokwezi-stakeholders enkosi kakhulu ebekhumsha ke la mntu kwazi mlisa kuba umntana egazi ungenesele ngose ndibhalile ndibona kufika kwakhe andlovu yesizwe inkosi yalapha All Saints ne yes My apologies. As we started, we said this is going to be short and sweet. I'm sure Kona Abashima department building is and they'll be back shortly, so we will try and be quick. To set the tone for today's ceremony and help us understand the scale and vision behind Ngcobo Mall, we will now hear from a man who needs no introduction when it comes to shopping mall developments. Ladies and gentlemen, please help me welcome the founder and the CEO of the Brilliant Group, Dr. Sisa Gebelano, onto stage. Good afternoon, ladies and gentlemen. Siyabulisa kulinonke osodolophu sodolophu engingwe amabawo sodolophu wethu idolophu yethu Sotho sibulisile kubo bonke abakhoyo andithi all protocol observed. As e-developers, Zalemall, we also have our partners here today, Wild Capital, represented by Ukulu Mondong. So we undertake this development together. We have a track record at Eastern Cape of having done all the big shopping malls at Eastern Cape, led by. There's a connection here up in Maboneba. Let's tell them I eBay West, running Kula based in Cape, which we did open in 2015. Hemingway's amount, Science Aleo, 2009. Some Tanzania City, Ayokala, Saifula Lemo, 2007. Beating Apps and Tart, Saifula Lemo, 2015. So we've done a lot. Was Kulea based in Cape. So our charity begins at home. So we also have our local partners here. In Dallas Bam Senenazo.
the Taxi Association, the All Saints community, the Royal House, the Guard. So we've been working together, and today marks the beginning of what will be something that the community will be proud to have. Igama lale mall is going to be called Engcobo Mall, or by Dolophu. The size of the mall is just over 10,000 square meters. We can relate in terms of the square meters. There will be Ivengile about 41 total. The anchor is Dolophu. Sorry, yes, Vengile is first of all is Boxer. Zonke besulungena Shoprite, no Spar, but we couldn't accommodate. And they could be accommodated in the future when the mall expands one day. And then we have fashion stores. Most of the mall is full with fashion stores. From Pepco brands or Ackermans, Pep stores, etc. John Craig, and then fashion brands like Koshini brand called TFG. So there'll be sports scenes, Total Sports, and many other brands from TFG, and then Truett's brands, Truett's itself and Identity, and then there'll be a Clicks store as well, a very big Clicks store. That will also be part of the 10 weeks, and then there'll be fast food courts, all the fast foods. So there's about 34 stores that have already signed up, including on the fast food side, WeBe, together with Kentucky then and others. So the remaining ones will be mostly for locals, store owners, hair salons, etc. that will then make up the balance of those stores. There will be plenty of parking in front of the mall. It is not paid parking, it's free parking. There will be a taxi rank, there will be a bus rank, all built within and adjacent to the parking. And besides the mall inside and the play areas for children, etc., the mall will be locked up at night. We'll have security so people will feel safe shopping inside the mall. The program is as follows. So we're doing a short term today to enable the contractor who will be doing the earthworks to start. The work has been handed over to the contractor already who will start the earthworks. Incidentally, it's the same contractor that is doing the roads on the R61, so they know already the local communities. They're used to dealing with Abantu Bakuti. So they will start on the week of the 20th, which is the week after next week, to do the earthworks. And then the earthworks will carry on until February next year. And then construction then starts in February. And the opening date of the mall currently is set for April 2027. So it'll take over just 14 months. We're hoping that that program can be moved forward and it could open sooner and earlier than April 2027. It could even happen next year still. But that program's been worked with the main contractor. We're expecting to have just over 1,000 jobs during construction, direct and indirect. And most of those jobs belong to the local people. And once the mall opens, we expect just over 600 jobs, direct and indirect. This is an investment of just around 200 million for the local municipality. We're looking forward to future and further engagement with everyone of our stakeholders from the community to all the associations in Masipala. Siyabonga. Thank you so much.
Dr. Sisa Debulana. Khona soke nathi nje hayi wenza i-beating apps that side washit. Asele ne mam kwathi asele. That is cool. Ladies and gentlemen, please help me welcome for a message of support from the Chris Hani District Municipality Executive Mayor, Honorable Councillor Sizani, who will come and say a few words. A round of applause, please, ladies and gentlemen. Let me greet you, the program director, the police billion group, Kokelwe, Ndaka Ngiklana, Utolo Mthenge, umalume wami lo. Izambala bongo lenu abantu abaqeqeshayo nabantu abaqeqeshekileyo abakwazi ukwenza umsebenzi. Siphuma kwezo zanga nathi ndibulise uChase, President weNAFCOC, Provincial Leadership yeNAFCOC, Regional, Local. Ndibulise i-stakeholders zonke ezilapha, taxi industry, business fraternity, ndibulise i-local municipality khokhelwe ngusodolophu walapha eNgcobo, uSuthu, nee-councillors zonke ahamba nazo. Ndibulise ke zonke i-stakeholders zalapha eNgcobo, All Saints community, abantu baseNgcobo, amaqwathi, nabo bonke abantu abazimase le program. I think Usuthu, yesterday you were in the joint committee meeting of National Cocta and Provincial Cocta, SCOPA, AG, and as well as stakeholders. One of the questions that they asked, in mall, and you answered that question in the one namhlanje selisotheni. So indeed senza yona today. Abantu bengabelieve ke benzi follow-ups sethe uMsuthu we are doing a short turning today. Dangamandla started to us on behalf of the district municipality to thank you. One of the dreams zabantu baseNgcobo was this mall. Landi councillor year in 2011 until 2014, the Happy Mall. People were asking us, "Ntoba nani sithi ngona ni campaign now with mall?" And I over NGO for 9 years as Secretary of African National Congress. People were asking, "Ntoba, where's the mall?" I'm the mayor now for 2 years of the district municipality, Abantu Besbuzi Mall. But you've answered that question, but imall Abantu baseNgcobo yidenzweni, because it was your initiative, and we'll really appreciate that initiative, and it will benefit Abantu baseNgcobo ngokubanzi. The community yalapha will benefit in terms of unemployment. The community yalapha will benefit in terms of business. You said in terms of a pool, yes, yeah, businesses as he says kukhona spaces Jalam, Boches, Bobabin, as our spaces are meant for local business to benefit. Let's partner on programs as Zukumela Kunje so that we own it. So that tomorrow ngapho bantu abazawuthi hayi imall eza notadunge plan le yeyabantu baseNgcobo, and abantu baseNgcobo kwindawo abakuzo, if we can Suthu coordinated by the local municipality, sike si share ideas ngobuildwa kweNgcobo.
so that sikwazi ukuthi abanye abantu oButsakhe nabanye baninzi abantu baseNgcobo abakwindawo that are better off, that can assist us. Ngaphela nalento yabantu abavuka ekuseni batoyitoy. Because what I hate mna umuntu othi ene-access kuye angakwazi uku-engage so that akwazi uthetha nawo uresponde kuye uthethe naye nikwazi ukuthi masixoxisane nge-service delivery. Kuba singenza ezo initiatives sawugqiba sithi zeziphi ezinye izinto ze-development esizifunayo. As a district municipality, we are building a state-of-the-art wastewater treatment plant. State-of-the-art. The Burundi ambassador Chase was here. There is not a single comparison in terms of that state-of-the-art. Both water treatment plant yaseTsomunale. There's izinto ezenziwa by the district. Babelapho for a week because they want to build indawo bazobukela into ezenziwayo in our district. Apha senza a fertilizer blending plant as a Chrysalis District Municipality. Senza a pack house apho amafama lapha azawuservice as our supplier, as a market for them. So le mall izawusebenza abantu baseNgcobo masisebenzeleni into yoba ibe khona. Okwesibini senza a project 1.7 billion project yamanzi Tata Dam. A dream yayiqalwe ngabantu years ago iyafana nale mall early 2000 because Dr. A.P. Xuma is the only municipality ongena dam. Incoga, iLubisi, iNkonxa, iMachubeni, Onskral, many. All other towns zine source yamanzi. Now thina Ngcobo asinayo source enough because apartheid government wayenzela abantu abahlala edolophini za expand indawo zethu, infrastructure yethu is limited for few. So sifuna builder capacity so that sikwazi ukwenza deliver as mall sizithetha ngazo zizakwenziwa xa ukwi-bulk services zesuwa, xa ukwi-bulk services zamanzi siqiniseke idolophu 24 hours ina running water. We want a business fraternity, any ideas to support and assist municipalities so that tomorrow, because Chase, there is a phenomenon of people who call them business. Once you have a CK and a profile, you categorize yourself as a business person. This is not a business person. A business, uba ne idea, abe ne profit, abe ne business plan, atinzawenza this initiative. So I'm saying, nanganyimini sibuye sizothi, ngobani abantu abango business people baseNgcobo. Ngobani abantu who aspire to be business, who are entrepreneurs. Nazo zingafika tenders. Because if you have abantu by 300 registered in a tendering system bane companies, imisebenzi yalapha eNgcobo MIG 40 million indlela zibantathu Chase. You expect la 400 yabantu abaregistered companies abazibiza business bafumana imisebenzi? The answer is no. Abazofumana imisebenzi bazawutoyitoya because tenders are few, budget belapha incinci msuku because yakho ngu-40 million MIG uthi zii-billions as a district. Itender yalapha ilingana netender ye-A1 yamanzi waseFreeZone. Balo yabantu balapha nge-40 million. Yet before basihlala phansi sixoxe ideas like this one, build the economy yalapha so that ikwazi ukuthenga kubantu balapha. So ezo ideas malongwe as a manager economic development masizenze because abantu besenza izinto into abanokwenza. Umuntu uvuka yazi ukuba ngayotoyitoya anytime ifuna because akananokwenza. So ungabi nanokwenza wenza nantoni nayo ingafani right. So besithi mna we support this initiative. Thank you very much Dolo for that. Also to speak on our behalf as Isoteni since I support until the last end. Thank you very much.
Thank you so much. I'm so happy to hear that we are all speaking the same sort of mindset. That indeed this mall will be for the people of Alasentobo. Therefore, sonke asi time. You know, when it's built and it's sitting here, people must show their pride in appreciating it, loving it. This thing of figure developers, barking, and then our very own people destroy it. It honestly needs to come to an end. It needs to be a sense of pride where you want to eat pepper on the floor, you pick it up and you throw it away. Because you take pride in what these people have come to do for your community at large. You know, it saddened Sisa and myself when we walked at some point at BT Gibbs and we went into the toilet and we realized people had started stealing taps. People have started stealing toilet seats. I'm like, toilet seats that you're going to need to use the toilet in tomorrow. It makes absolutely no sense. You go and you damage something that is there for your good, you know. So we need to honestly, as abantu, we must support each other and take pride. In places where they'll go and build a shopping mall in Santa City, you don't find all those things. You know, people take pride, they walk confidently, this is our mall, they're proud of it. And then you come to our places and you can't even find the twisting thing of a tab because somebody has decided to take away the tab that is for others to also wash their hands with. So we need to do better as a community. And I honestly do encourage you to go home and speak about this, even with your children, to say, guys, this thing that's coming, let's all work together. It is painful to watch, even when we build schools, and we build schools for communities, and still the same people whose kids go to the school, I mean, these computers are for your children to study, but you come in, you're supposed to be the ones who are protecting these things that are done for you. To say, you know, because we need to protect and appreciate the things that are done for us. So I'm so happy to hear that indeed we are all speaking of the same mind, of saying the small is coming, and we are happy and we're proud, and it's going to raise up the flag as Central. Our next speaker is someone whose leadership continues to inspire progress and whose commitment to development is evident across this municipality. I must say that I'm a bit reluctant to give him the microphone when we're heading to local elections. He might just need an hour or two to address us. However, please join me in welcoming the Executive Mayor of Dr. A.B. Luma Local Municipality, Honorable Siyabulela Zani, to address us. Indonga. Thank you very much, Program Director. I'd like to introduce Uwe Mawawa, the Executive Mayor of the District Municipality. Police and West Baker, not chief witnesses of the councillors. Police are power. Uwe Mtanomshe, Aba Shwabata, Ngaskatali. Police and the Fundis, Abakoyo, Apa, the business community led by you, Chase, Chalamba, also Skatamba, Adonile, Apa, and all the local people about the non-corporation of Senmobo, Nobel Appeal. In leadership, the taxi industry, Kokerogue, and Pondomisa. We just bunch of Pondomisa, the Babek. Yes, born and not born, you know, but it doesn't mean that. Police leadership here also is trust for leader above. Leadership, the business forum, Koya, working in our independence and our Kotababonke, Betuna Abakoyo, Imitia, Bogoso Association Abakoyo, Apa, Musician Agatoni, Musatan Musician, Emadon Kolu.
Thixo simbulele simbulise lonke ngalena namhlanje Billion Group dlangamandla mama sibonise nesipha sivuyisana nawe siyavuya into babe singayo ngokuhlalisa phaa besiyokusikelela ukuba ukwazi uphakama siyavuyela xa sikhona abaphakathi asikhona phaa ngababili kubulise ifemeli yakho dlangamandla lapha and all your partners ozawusebenzisana nazo to deliver le mali yalapha namhlanje if kuba kwamaxesha apho ucinga uyaphupha kuba xalela abantu abalapha namhlanje ukuba akho nomnye umntu ophuphayo apha kusemva kwemini emva ko-12 kushiyeke imizuzu eli-15 ukuba kubethe intsimbi-1 kungomhla we-10 ka-Okthobha ka-2025 wahiye kule ndawo asizanga nje intoba siphelele izinto zokwenza wahiye kule ndawo to write ibali lethu ngokutsha sikule ndawo namhlanje sizele thina sizele nabantwana babantwana bethu sikule ndawo namhlanje ukuzokuthi iphupha elalenziwe ngabantu kudala lamithwa namhlanje we're here to say that dream izokudilivwa namhlanje so sinoxanduva sonke ke namhlanje ukuba lo mntana umithiweyo uza kuqhubeka inyanga ezilithoba siqiniseke into izawudilivwa so that abantwana babantwana bethu not only for ourselves this is what ekufuneka sicinge ngayo as leadership we must not be selfish la manzi waselayo funeka aphinde afunyanwe by generations to come le mithunzi siphumla kuyo kule mithi kukho abanye abantu abazawuphinda bafune uzokuphumla kuyo we must not behave as if the universe belonged to us we must behave in a manner in which ezi zinto esifike zikhoyo apha la manzi siwaselayo la manzi siwasebenzisayo ukuba sihlambe ngawo sibe ngabantu ababukelekayo i-generation to come after 50 years kufuneka zifumane zonke ezo zinto zifike zikhona namhlanje zezinye zemini ndicinga abantu balapha kulo mhlaba wasemakwatini umhlaba waseNgcobo ukuba namhlanje sichulumancile sonke bisiwena chezana apha sichulumancile sonke apha namhlanje kuba kuthiwa abantwana baseNgcobo abapha ku-600 bazawufumana amathuba emisebenzi ithetha ukuthi loo nto njengoba sizazi uba singabantu abanjani umntu omnye phaa ujongene ubuncikane nezisu ezilishumi umntu omnye xa uthetha ngale 600 umntu omnye phaa ujongene nezisu ezilishumi the history of apartheid and the history of colonialism isibeke ecaleni in the economic mainstream yiyo le nto ufika kuthi xa kuthethwa ngento ufike sonke sisothuka into esiyifunayo kapha njengentoba ebeyithethile udistrict executive mayor kune-fresh produce pack house eyenziwe yi-district municipality sesiqalile dlangamandla i-program ye-aggregation both your SA gap as well your global gap so that isiqiniseke into yoba ikhaphetshu ezawuphuma kule mihlaba yalapha eNgcobo izawuba ikhaphetshu ezawuzimitha ii-demands zemarket ikhaphetshu yequality ezawuthi xa ibekwe eshelfini kungabikho mahluko kwikhaphetshu esuka eBhayi nekhaphetshu esuka ngapha eKapa sifuna ukuthi ke kumafama alapha here is an opportunity go and work your land to make it a point that niyaproducer ukwenzela into yoba ikwazi ikhaphetshu yenu ukubona ilanga iyokufumana ukuba uhlale kwezaa shelves zininzi ezinye izinto futhi eziza kuba zii-benefits
emveni kwento yoba le mall yalapha ikwazile ukuba yenziwe kuzawufuneka ikliniwe le mall. Kungafuneka sijonge into yoba singajongi only abantwana abazawuthatha inxaxheba uba bakline. Sithi let's begin to say iikampani ezizawuklina pha izawuba ziikampani zobani. Let's begin to have a conversation yethi imaterial ezawusetyenziswa. I know bakhona abantwana balapha eNgcobo idlangamandla abavelisa ezi zinto zoklina, your handy, your sunlight, your tonton. We're looking into the entire value chain. That kufuneka sibe nendlela esibancedisa ngayo aba bantu bavelisa ezi balapha abavelisa zonke izinto, sibancedise into yoba izinto zabo zikwazi umeet standard, zikwazi ukungena pha. It's high time that we talk about the real economy now. Siparticipate sonke apha. Le development izawukwenzeka ngoku apha inikeza umcelimngeni futhi into yoba abantwana abayi-600 abazawusebenza pha bazawuhlala phi, kuba bonke abantu basakufumana imisebenzi bafuna usuka ezilalini bazokuhlala apha edolophini. Bekufanele ngoku kukho abanye soomashishini abeza kuthi ngoku abathi sizocela umhlaba wokwakha ii-units aba bantu abazawurenta kuzo. Uba kuthethwa ngee-stores ezizawuba 41 zizawuba nee-managers zonke, zizawuba nee-supervisors zonke, bazawuhlala phi na abo bantu? So those are the conversations ekufuneka ngoku sibe siyakwazi ukuthetha ngazo ukwenzela siqiniseke into yoba asithethi nje nge-mall yodwa ne-economic opportunities ezakwenziwa yi-mall. Sithetha nangazo zonke ezinye ii-economic opportunities eziza kudalwa ngenxeni yento yoba kukwaziwe kukwenziwa olwa tyalomali pha. So this is an invitation. Kungabikho mntu uthi khandayibona, kungabikho mntu uthi akhandeve ngoku. This is an invitation to all of us ukwenzela sikwazi ukuthi sizawuparticipata. Besiyichaza dlangamandla lo mcimbi wemall few weeks ago ukuba ayilophupha nephuphi kuzakwenziwa imall. And I want to tell you again into yoba kwimeko yokuphucula i-Main Street. I had discussions with the CEO wakwa-Central. Sizawuqinisekisa into yoba oku kuphucula kukwe-Main Street makuqhawulwe kulaa ndlela izawusuka eQhumanco izokuza apho ukwenzela uba ikhawuleze izothi njengoba kuzawubakho le mall ingashiyeki idolophu yethu imbi igqwebile. Sifuna ikhawulezise lo mcimbi wokuphucula okwe-Main Street apho. Zonke ezo zinto ke zizinto esiqinisekisayo into yoba kuzawutshintsha ubuso obedolophu obu. Ikhona into kaCentral ayenzayo as we speak ngoku, siyafuna ukukwenza. Enye ke ngoku into Mama Umgidi kulaa department yakho endifuna bebhizi kuyo with wholesale and retail sector. We must approach wholesale and retail sector. Bawudlangamandla usincedise so that abantwana bazawusebenza phaa as-cashiers. We should be beginning thina sisenza umcimbi we-recruitment. Sibathi go through that training so that immediately kusithiwa kuvulwa imall bayakwazi into yoba bazawukwazi usebenza phaa as abantu abaskilled. So we want to make it a point. Lo mcimbi esithi silwa nabantu, silwa nomcimbi wonke apha into yoba basiqinisekise into yoba yonke le nto mayisuse ikati eziko ngendlela nje zonke apha. So we're very happy with those opportunities ezawufika apha. Kuzawugadwa phaa boosomashishini, kuzawugadwa phaa. Yaqonda? I-security company awuyenzi ngeli xesha kuthiwa iyafunwa ngomso. Awuyenzi xa kuthiwa So I'm trying to say that there are a lot of economic opportunities. Le nto uvenayo abadlangamandla kungaphelanga lo nyaka sizawuthengisa ii-sites. Sizawuthengisa ii-sites. Lonke ubuso nobe-residential kufuneka bubonakala into yoba ingcobo le yethu iyatshintsha. Sifowukhasa ngoku kumcimbi we-hotel and conference facility. Sifuna ibe khona ibe lapho. Sizawufokhasa ngoku kumcimbi we-private hospital. Zonke ezo projects, ii-project ezawuqinisekisa into yoba ziyeza. The other project esibhiziyiyo because sifuna le nto yonke ifidwe. There is a agricultural, sine-potential kumcimbi owe-agriculture apha. Sifuna uqinisekisa into yoba olu phuhliso lalapha sulu-enkarisha kwi-agriculture. So sizawukwenza sinditshilo xa bendithetha apha izolo
ndithi sino 20,000 we-hectares apha kodwa umhlaba esiwulimayo mawawa upha around 5,000 hectares. Ukuba la mhlaba thezi singawulima we-20,000 hectares singakwazi ukuprocessa le mveliso yonke esiyenzayo apha, senze ukutya kokondla impahla zethu, senze siqinisekise. So once sidlulele kumcimbi we-primary production singene kumcimbi we-agro-processing, sithetha nge-sustainable jobs. We've got this opportunity, or siyohlala sibheke emakhaya wena Dlagamandla sitshintshe ingqondo. We've got an opportunity to make this place a city. All these opportunities endithetha ngazo xa uthetha ngendlela esuka eQhumanco izodibanisa apha eNgcobo idlule iyokubheka iyodibanisa uMthatha, sihlelele lena ngoku isuka apha eNgcobo ibheka eSakhisizwe. And ukuba abasomashishini balapha asikhawulezi uku-investa eNgcobo senze zonke ezi zinto endithetha ngazo apha. Funeka abantu baseqala bangaphinde bayicinge into yokwenza imbono ngoku babe yi-extension yaseNgcobo bezeNgcobo. Bonke abantu beze ngapnyeko nithi kuzawubakho yena Clicks wayeke wamkhulu apha. This is an opportunity for all of us. Kodwa ke ngoku xa ndigqibela into endifuna unyeleza kuyo bantu bakuthi endinithanda kakhulu, sizawuxabana kuba singabantu. Simane sixabana ngongathembani kodwa singabantu. Kodwa ngoku masibe nengqondo enye nomoya omnye wokuba sonke ngexesha lethu masithi kukhona into esiyenzileyo. This mall does not belong to uTsisa Ngemlanga. This mall I belong kuthi as umasipala. This is a mall of all of us as a community yaseNgcobo. Kufuneka sonke sithi sasikhona. Kufuneka sithi sonke sasikhona. Thina siyi-leadership ekufuneka xa iphambi kwabantu ibe namehlo, so that sikwazi ubona in 50 years to come into yoba kuzawube kunjani na. So siyafuna ukuthi ke ndiyani-invayitha ke to this development. Ndiyafuna bomsomashishini balapha, ndifuna i-hotel and conference facility. I-department ezawuba lapha zinkulu kakhulu. Bendithetha noPremier ngoku, he wanted to be with us. Uthi ii-offices zeChris Hani East ze-Department of Education zibekelwe into yoba zizawuba lapha eDr. Ibixuma apha eNgcobo. So indlela esizawuzenza ngayo, because urhulumente akanamali yokuzenza, uza kukhupha i-expression of interest yento yoba abanye oosomashishini bokhe eza offices sizokwenza umcimbi we-leasing. Kuliswa ngexesha, kuliswa emva kwexesha elithile eza offices zinikezelwe kurhulumente. So those are another development ezakwenza apha. So thank you very much. Bantu balapha ndivuye kakhulu, ndingathetha ndicinga uba for my birthday yam ndicinga ngo-August. I'm very happy because abantu baseNgcobo ngabantu abanamahluko, ngabantu abayithandayo into entle, ngabantu abayithandayo into entle. I know ukuba nale mall izakwenziwa apha bazawukwenza, bazawuyigada ngokwabo. Asinawusuka apha sibheke eDutywa nto zakuthi, asinawusuka siye eDutywa. Uyeva xa kuthiwa uFortune Group uzawuba phaa, yabona amanye amadoda abayiqonda into zaphawu, kuzawuba nzima apha ngoku. Sizawuyeka uhamba siye phaa ngoku yonke into, neendawo zokutya phaa zizawuba khona, zizawuba khona. Andifuni ke ukundirhalisa kuba bendithetha noTrezi apha ekuseni, ndithetha noTrezi apha ekuseni. Laa mhlaba ungapha ngezantsi, ikhona into ezakwenzeka, ikhona into ezakwenzeka. At an appropriate time we are going to tell you, but we are very happy that bonke abantu bajonge eNgcobo. So funeka singacingi fana abanyanzelekile into yoba bajonge eNgcobo. Thank you very much. Thank you so much. I need you to please forgive me, Sotolo. I seem to have made a small blunder, and I do acknowledge that all protocol and etc. when it comes to the program. But there are just two other speakers that I need to speak
I understand they should have spoken before you. But Nyatemba Uzongi Olela. Nyatemba Uzongi Olela. I really do apologize. I did not mean to do this. But also, I do promise that on the day of the opening, I will at least come with one busha for my little blunder. I'll negotiate a cow with Sisa, but I'm just saying, personally. So we just need 2 more speakers, and then we'll move on to the photo opportunity for the actual slot turning. Can I please kindly have, in this order, a speech by the Royal House representative, Unkosi Ululwandle Mase, and then straight afterwards, I will have a speech by Business Association member, Mr. Zolani Faleni, and I will not come back on stage, so if they can just go in that order, and I will come back after Mr. Zolani Faleni. Thank you. Thank you, Program Director. In order to make sure that we manage time, I request from you, Program Director, to say and greet everyone and say so, that's what I'm saying. My name is Tembele Mase. I grew up here in the Eastern Cape and Novo. I can mention 4 areas that I grew up. Because I think before I know the husband, boy. I grew up in Umkanzi, Peshabo Voisa. I grew up at Ngole. I grew up at Gobongo. And then I am based in Kutubi. I'm a real Nobokoy. I think there was a story about Nobokoy, and I think farmers have been included there. And the 2 years this is where Samakwati, the royal family offices of Samakwati. That I must make some few remarks and words of support for this humongous project, this 200 million worth project. Dictela indobana Pagoban Tete Novo Real family Ditumile Deep Hagamisaganini, Ibulis and Ibone Yome Boba. There were Cashelo Amadota Pai. Oh, Mama Abavela. Dictela get ETG is that like Pagame, Real family, please. Abandaban Tumileo up. And then I want to say this. And Fanaba detail as well as as well as the 2 year Uzolegosi and the son and goes and the course was to me. Almost follow a Royal Council. This Tandile Interto AN's way. Kabanga Pambil Guam, Ingabumbi, Umea, Ubai, Ubaiga catch. Ucheteng ayo yonke into evela chain andinaze phinde besathetha ngalona. Ngicela ukubhekisa abazukulwana isizukulwana sesizukulwana sikamlindazwe amlindazwe Nkosi ufubo ozala udala kusile. Ingcobo ligama eleza noNkosi ufubo amlindazwe 196 years ago, or 1834, eMjanyana. Xa wayexelelwa ngamakolonial, cela nimamele batshana bamaQwati, cela nimamele isizukulwana samaQwati. Ba eliphupha liza nalo
iphupha lokhokho bethu. Uthi ke xa kusithiwa makahlale eMjanyane asherishe umhlaba nenkosi ezazikhona pha sabathembu, athi hayi andinawukwazi ukugilana ngezithunzi nezinye iinkosi, ndifuna umhlaba wam useNgcobo. Ayithiye le ndawo ngoba yiNgcobo kuba phaa phezu kwalo mlambo kuthiwa yiNgcotyana kukho ingca eluhlaza eswiti ekuthiwa xa ibizwa le ngca yiNgcobo. Athi ke isizwe sam sizawuhlala phaya kuba phaya ndifuna kubekho laa ndawo ndiyenze i-economic hub and a trading area, kubekho i-exchange of goods and services, which is what we are about today. Athi ke phaya eNgcobo ndifuna abantu bam xa betrader baphile nokuphila, ndizabanika umhlaba kwapho isibhedlele. Yiyo loo nto kukho i-All Saints Mission. Athi abantu bam ndifuna bakhonze bangene kwicawe yasetshetshi, asayine ke phantsi isicwino asayine noJohn Gordon. Kubekho ke ii-principles ezisibhozo athethe ngazo into yokokubana zilandelwe ngamaNgesi xa esayina nawo into yokubana uzawunikezela ngomhlaba yaye uzawusebenzisana namaNgesi, abe nazo ke ezo proposals, constitutional proposal ezisibhozo. Andizuzityatyadula ke ezo proposals, ngenye imini sawubuya sizithethe. Ichazile ke iNgcobo into yobana inezizwe ezine esinoziqaphela nje. Sisizwe samaQwati esilapha eNgcobo, sisizwe samaJumba silapha eNgcobo, sisizwe samaHala silapha eNgcobo, isizwe samaGcina sikhona apha eNgcobo. Zikhona ke nezinye izizwe ezingeneleleyo, kodwa ezo izizwe ndizibizayo zazizesona zisisilumiso sesizwe esihleli eNgcobo. Esi sizwe ke uNkosi uMlindazwe uFuku uye wasisebenzisa ukusikhusela, wasidibanisa wenza ubuhlobo naso ngexesha esaphila. Uye wasikhusela kwimfazwe ezininzi, imfazwe yeMfecane, eMfecane okanye iMfecane, imfazwe yamaNgwane, I think amaTiwane, nemfazwe enkosi yamabhaqi uMadzikane, nemfazwe kaRharhabe. Ude wathi xa ekhusela izizwe ezi bendizibizile, including esabathembu, wahamba wowulanda ukumkani uNdaba ethinjiwe nguRharhabe. Uyenzile imfazwe zakhe zokukhusela esi sizwe, wade buhlobo nawo nama-Bushmen. Kodwa ke kuye baendapha ngenye imini besilwa, bawadudula kuba ayebazingela esenza izinto ezibacaphisa amaqwathi. Bawathatha ke bawadudula bawabeka apha ngabooQuthi, bawawelisa i-Obuckle East. Yabo wokutyobo ndeba nidla ngobona ke behambe bedroyisha bebaleka. Siyavuya ke namhlanje into yobana abazukulwana, isizukulwana sesizukulwana sikaNkosi uFuku namhlanje sithi masicinge eMbo, ngoba kaloku noba singazithetha ezanamhlanje esizawuzenza today and to the future, kufuneka singalibali apho sisuka khona uba omkhulu noba babengafundanga bengayanga esikolweni, kodwa babe nayo ingqondo yemveli nobuchopho
obungumangaliso, bene-vision engumangaliso. We hope that ke ukuvulwa kale mall siyisapotayo singamaqwathi, singabaqwathi akunye esicinga namahala akhona apha, namajuba akhona, namayirha namagcina akhona. Sicinga into yobana ngeso support esisuka umbono kaNkosi uMlindazwe, kaNkosi uFuku, waze wasinikezela kunyana wakhe omkhulu, inkulu yakhe uDalasile. Yayifanele uba ke nguDalabusile. Into enaka belungu babeliginye eligama lithi Khusile, babesithi Dalakusile. Kwade kwathiwa ke hayi ke nguDalasile. Siyabulela ke into yobana sime apha sizoma ngegugu, sime ngokuzithemba, sime ngegugu, sizoncoma sibulela isizukulwana sikaDalakusile esiye sazosidibanisa apha namhlanje. Thina ke umsebenzi wethu ikukwenza loo nto, asizoba sayithetha ke i-value chain. Sesivile uGwaca uMkhumbeni uBhayi uye wasixelela into yobana apha uzawubakho i-local produce, uzawuthengisa i-local produce leya yayicingwe nguNkosi uDalakusile noFuku. Uzawulinywa kuziswe i-produce esuka ezintsimini ezalapha kumhlaba olapha, kusetyenzwa umhlaba. Siyayibulela ke loo nto into yobana elo phupha namhlanje 196 years later imile namhlanje lilo. Masibulele Enkosi. Mandibulise othethayo uZolani Amafaleni, bese kuchiya uba imponomse, kodwa ndisuka kulo mhlaba kaHala. Apha eNgcobo ndiyona wadi apho ukuHala namaqwathi uChief Fuku lokuthethwa ngaye apha lipha kume wadini iNgcwabalala. So I was very touched by utata eveza le mbali. Mhlawumbi kubalulekile wena tata in future sikumele pakula wadi yethu yosenzela i-lecture ngale nkokheli inguChief Fuku. Program Director, mandiqale ndibulise kuwe, ndibulise u-Executive Mayor from eKrizani, ndibulise uMsuthu, uMeya walapha eNgcobo, ndibulise neenkosi zonke ezikhoyo apha, ndibulise nee-councillors zonke zalo masipala waseDr. Ibichuma. Ngokukhethekileyo ndibulise wena eBabutolo nee-developers, investors zonke ohamba nazo, ndibulise noosomashishini abakhoyo apha baseNgcobo ngokubanzi, nabantu baseNgcobo bonke ndibabulise. As i-Business Forum, it is a honor and privilege to stand apha phambi kwenu namhlanje sirepresenta oosomashishini baseNgcobo ngokubanzi. Le moment kuthi ibaluleke kakhulu, and ibaluleke kakhulu because it is about breaking barriers to local economic opportunity. It marks the beginning of new chapter for iNgcobo ngokubanzi, apho uqoqosho lwethu luzothatha center stage, where abantu baseNgcobo bazoplacwa kwi-heart ye-development, and where inclusive growth becomes a lived reality. So as a Business Forum, we have always believed that economic development should be inclusive and community-driven and sustainable.
So this mall represents exactly that potential. So it is a symbol of progress, a tangible investment into the town yaseNgcobo, and is a creator imisebenzi emininzi. Bese kushiwo apha that construction stage there will be more than or plus minus 1,000 jobs, and after imall yenziwe there will be around 600 jobs. So it's a great symbol of progress. Okay, it's a great opportunity for abantu baseNgcobo. Also, it's going to attract and retain investment apha eNgcobo. As umsuthe betshilo that there are a lot of development okanye planned development. So xa kwenzeka le mall, at least abantu investors zizoza ngobuninzi to be part of the mall. Also, it's going to stimulate a local trade and support oosomashishini abasakhulayo baseNgcobo, and also provide a convenient access to retail banking and essential services for abahlali baseNgcobo. So yena ukuze sifumane ishop ezingcono, siye komthatha, siye kodudwa, but yonke into izokwenzeka apha eNgcobo, and siyayibulela loo nto kakhulu. But okubaluleke kakhulu izoshaper uqoqosho okanye i-landscape yoqoqosho lwaseNgcobo. So we cannot overemphasize the importance of local participation, because ngendlela enzeka ngayo lento wonke umuntu uyinxalenye, and i-local labor ngokuthethwa apha is going to be prioritized. So it's very important ke nathi singoosomashishini baseNgcobo sibe yipart yaloo nto leyo. But sifuna uyitsho siphinde sibulele into yokuba njengoba sesiqalile uba yipart, siyacela more especially onookontraka okanye oosomashishini abasakhulayo nalapha kwi-construction stage babe yipart. Usually ikhona into gazetted ngurhulumente that xa uzotyala kufuneka at least 30% of the value of the project must go to the local SMMEs of that town. Also, utshilo apho uba utolo ukuba kukho ispace for i-retail ezingekathathwa. So siyakhuthaza koosomashishini balapha baze ne-ideas so that they can be part of those spaces. So this mall should be the end goal. It should be a starting point. We hope it becomes a catalyst that attracts further investments economically, and empowers nabantu abatsha abarhalela uba ngoosomashishini, also aba-innovative, also nabantu abangoomama abakhokhela ii-businesses. On behalf of the Business Forum, I wish to express our sincere gratitude to the Chris Hani District Municipality and Ingcobo, Dr. Ebi Xuma, local municipality for your leadership and enabling this development. Also, I would like to express my sincere gratitude to the developers, Baumkrenge, and investors who have placed the confidence apha eNgcobo. Siyabulela kakhulu mhlekazi. And most importantly, I would like to express my sincere gratitude to abantu baseNgcobo and isupport yenu ne-resilience eyenze ukuba kube nje namhlanje. As the Business Forum yaseNgcobo, we remain ready to work collaboratively with all stakeholders and advocate for inclusive development and support oosomashishini abalocal and grow the access to opportunities eNgcobo, and ensure that if ufuneka si-accountisene eMsuthu mawawa sikwazi u-accountisana. Okokugqibela, colleagues and partners and fellow citizens zalapha eNgcobo, today we are not just turning the soil, we are planting the seeds of future prosperity. Let us nurture these seeds with fairness, transparency, and collective effort, so that in years to come,
we can all proudly say we built this together. Let us build Ingcobo. Let us empower abantu bakuthi. Let us grow our local economy for today, for tomorrow, and for generations to come. Tamab. Thank you so much for such a phenomenal speech, gentlemen. Ngicela futhi mina uma kade ungena ama-plans ukuthi mhlawumbe ungene lapha ku-ministerial uyabona political kodwa kuna that thing le inawo ama-politicians ukuthi ama-net ama-page love it, absolutely love it. And now, ladies and gentlemen, we arrive at the highlights of today's event, the actual sod turning. May I please invite our dignitaries and our key stakeholders to come forward and take their positions for this symbolic moment, a gesture that marks the beginning of construction for Ingcobo Mall and the realization of our shared dream. This moment captures hope, progress, and partnership. So as the soil turns, so too does a new era begin for Ingcobo. Ladies and gentlemen, please can we have a round of applause for our dignitaries that will now do the sod turning. Can I please have the spade? Please do note that after this photo opportunity, we are still going to have closing remarks and a vote of thanks. So please, can you stay for the vote of thanks and the closing remarks? Ningaibamba nje nobathathu.
nearing the very end. Just 2 more speakers, and we'll be able to mingle, do media interviews and network. Hello, I still have the stage. Thank you very much. I still have the stage. So I'd like to call my sister-in-law. I'm sure you're supposed to have a family affair. My sister-in-law, Yogazi Ndonga, who will come and do the closing remarks from a Billion perspective. And then finally we'll have a vote of thanks, from Unkosi Koswayo. So as soon as Usis Boyo, my sister, and Zobana Gesiafana Sote Tina, Ostras Vase Tochan. Mandizibuzisele bethuna ndithi inqangalenzi bazayo bulela amazulu ngale mini namhlanje kude yafika sibulela usoni nilaleliwe andizangazobulela lapha, so I'll just touch to say on the people who have helped us on this journey kakhulu, abanye abekho apha phakathi kwethu, just to say we are truly grateful ngentsebenziswano nani kakhulu. Of course ibingenakwenzeka lento without your visionary and unwavering commitment, Sisa, to yonke le nto yoba iMall yaseNgcobo definitely mayide ibekho. Siyabulela kakhulu for that vision. Sikwazi into okokuba kukho abantu esisebenzisene nabo bethuna oko saqala le ndlela sendisoyika nokubiza unyaka esayiqala ngayo, who have been with us throughout this journey, and singabe senza into engekhoyo xa singathi siyababulela, ingakumbi umasipala walapha, because likhe naqulutywa kakhulu ngamanye kusithwa hayi ingathi ayisekho le nto niyithethayo, and you continue believing in us. Nisithi siyayazi into yokuba xa nisithi niseza niyeza, and we are truly grateful and touched by the gestures. Nime nithi hayi iBillion Group iseza. Siyabulela not only bethuna osodolophu, the officials as well, sisebenzisana kahle kakhulu nabo. Sisithi ziniqhube kanje nakwezinye developers xa zifika nibamkele ngezandla ezishushu. Sibulele ke our business partners ngoba asisodwanga apha kule development, just to say Alt Capital Partners, but apart from bona we have a local component, also mabhizinisi onoteksi yafika ne-All Saints yayine le-claim ayafika yabhoxa yathi hayi thina sayinisa lento, yafika yazeka mzekweni. Siyabulela kakhulu ngaloo nto leyo. Sicela ke nokubulela just the Department of Rural Development, the Premier's Office, ngoba kuyo yonke wonke lamaginyuki xa besenzeka bancedisana kakhulu nathi, ingakumbi usisanda noTata uMase bakhona apha phakathi kweTata uMase ndibethetha apha while they were still at Premier's Office. Bendide ndibuzuke bethuna nangumama apho baye bantwana bam nithi le Mall yaseNgcobo ndawube ndisaphila xa ivula noTata uJalamba phaa bamane besithi hey sisuke eNgcobo kaloku bethuna sihambe siphuhlise ilizwe lonke, nithi le Mall yaseNgcobo izawudibe khona na. Sibulela kakhulu ke ngenkxaso yenu yobelief in us. Ayanda utshilo earlier nam ke ndifuna ukongeza ndithi may it be a place that will bring joy, hope and love to your families, BaseNgcobo. Today we may have turned the soil, but sisonke we are turning this vision into reality, and we pray and hope that it will serve you and your generations for years to come. Enkosi. Utata Khoswayo. Andlovu yesizwe uyelwa ndamba naye
nguye lo ondithumayo imihla le yonke ukuthi mandimane ndithetha xa ndihamba naye. Undixelele zonke izinto ezisentliziyweni yakhe, ndizawuzitsho kodwa zimbalwa kangangoba ixesha ke yona ndiyalezayo amihla yokuthi imizuzu emithathu soyigqiba uthetha ningandibethi iphele andirhale kube njalo engaske ndiwubambe umyalelo wakhe. I-protocol ndicela ukuyi-observa, not ngoba ndinganihloniphi, ndinithanda nonke, elikomkhulu linithanda nonke, liyanamkela, liyanazi, akho nomnye esingamhloniphiyo. Uthi apha entliziyweni yakhe kuhle, kuyinto entle kakhulu ukwenzeka kwalo mcimbi. Masinibulele, more especially i-developers is. Ebesefuna nothatha eligama lithi Billion Group, aninike noba ngumillion or hundreds, kuba bekungade kwenzeka. Ngoku uyalibuyisela, you are a billion group. Ubese umuntu ebesoloko enengxaki ke yomane ebede eyi-whistleblower. Kukho abantu abafuna ukusebenzisa lo mhlaba abawubonela iingxaki zabo, kanti ingcobo i-All Saints ayivumi naloo nto. Ithi le dolophu izawubaphi ukuba around yona kuzawufuneka kume amatyotyombe, ukuba kuzawufuneka kume imizi yomntu nomntu, izawuba ndawoni idolophu. As a result, ezinye iilalane ezikufutshane nayo seziwuhlutile umhlaba wangowazo bekungazibakho ndawo yakwakha imall, uba bekungekho le nkosi ilandulayo imane izawucela umasipala isebenzisene kakhulu nomeya walapha kwi-local, imane izamxelela uba yeyi kukho umntu osixakileyo, kukho lo osixakileyo ofuna ukwenza ukuthanda kwakhe kule ndawo. Yala le nkosi ayavuma. So ithi ngoku ngenxa yento yoba nizophethula le soyi, nithule umthwalo phezu kwamagxa ayo, ngoba ngoku iyenzeka le nto beninenjongo, izinjongo ze-ofisi. Noba i-benefit ke ngoku naseyeyengcwabo yonke, ngoba sekuzawubhenefitha nabo bazohluthela umhlaba bangenabana ndawo enokekho imolo, ngoba bawohlutha umhlaba. Ubhenefitha yonke ingcwabo ngenxa yale nkosi. Ithi masibulele ngoba lo mthwalo niwuthobe kuyo, ngoku inika uxanduva kuni ukuba nidabalaze nenze nikuthandayo ngalo mhlaba, ngoba oko ifuna lenkqubela. Uthi ubesele efuna nokuba lihule, kube khona nabanye abantu abangenelayo abafuna kwa the same mall, bafuna uyenza pha. Ancamathi heyi sathi hayi makayixela pha kwamasipala uba kukhona umntu osicela saya naye pha. Safika saxela kodwa yeyi there is still u-Billion Group osezayo. Sabulela sathi what we are longing for, it's a mall, noba ivele njani, it's a mall. Siyabulela xa nisithembisa, mashumi siyabulela meya wethu ngokuba sithi sifikele apha ngalo mhlaba kwenziwe le mall kudala ingcobo iyewufuna. Egameni lenkosi uxolo bandigqithile kwi-3 minutes. I think my problems are many and they're plenty. If you were protecting our sides, if we're protecting his sides, thank you so much. We really do appreciate it. Ladies and gentlemen, this brings us to the very end of our program. It was lovely having you. And I do hope it wasn't too long, I did promise. Apologies for starting late. I'd like to say thank you and have a splendid and blessed weekend. For me, I am Gebulana.